Lelo Panyasa Voice Box tafanikuwetsireni kulankhula kwa Richard Chimwemwe Mphepo kuchokera ku Unified Mtokoto. Iwowa akuti akaganiza ndi mmene nthawi ikuyendera kwangotsala ndithu miyezi itatu kuti Malawi tikaponye voti pa 16 September 2025. Nde akufunsa anzathu azipani zotsutsa atsogoleri azipani zotsutsa kuti kodi nkhani ya mgwirizano ikuyenda bwanji. Tikhale limodzi kuti tivoti Richard Mphepo ayina kuti chani pa nkhani imeneyi, komanso tunkhani siyokhayo iwowa ali ndi nkhani zina ziwiri zitatu zimene akufuna kuti na Malawi muzimve. Ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu pa nkhani zimenezi in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndikupatseni moni wa lero pa 5 of June 2025. Mwezi wowawa, mwezi wopweteka, mwezi wopereka malingaliro, mwezi wontunthumiritsa mbiri ya dziko la Malawi kuchokera mu 1983 pamene tidawuzidwanso Amalawi kuti mdziko muno kumwanza kuthambani kudachitikanso ngozi ngati zoterezi. Amalawi anzanga, tikamapanga zinthu zathu kaya ndi atsogoleri kaya ndife andale, tikamapanga zinthu zathu mwadzitsabwira, kupanga zinthu zathu mosasamala bwino zinthu, timaona ngati china chilichonse chimayenda business as usual. Komano sizili choncho, zinthu siziyenda choncho. Pachichewa pali mawu, ukatambatamba udziyang'ana kummawa chifukwa kunja uku sikuchedwa kucha. Mawu awa ndikuwafotokozanso. Ukatambatamba uziyang'ana kummawa chifukwa kunja sikuchedwa kucha. Comrade mwayankhula bwanji mawu amenewa? Mawuwa abale anga okondedwa ndawayankhula pachifukwa titasiriza ma demonstrations kunzuzu, ndinali ndi a DJ Don't Trust, ndinali ndi Comrade Mtanyiwa, ndinali ndi Alaiton Mangochi, tinali ndi Akalindo. Timazifunsa anthufe ulendo wathu mmene timapita ku ma demonstrations, ulendo wathu tinachedwa malo mwake ku mademo timadusa usiku kamba kaziopsezo zina ndi zina zimene anthu tinali nazo kuti kutheka titha kuchitidwa chipongwe. Koma tithokoze Mulungu wakumwamba kunena kuti tidapita kumalo kuja tinabwerako amoyo. Chifukwa chonena kuti timadusa usiku, sitifuna kumakamba zinthu zimene zili za m'malo wayayi, koma tizikamba zinthu zimene zikuchitika, zimene Amalawi amaziyembekezera, kapenano Amalawinso atha kugwidwa nazo tsembwe atazimva nkuziona ngati mmene gulu lathu tidaonera. Ndakuwuzani, kunali ine Richard Chimwemwe Mphepo, Comrade Mtanyiwa, Abakiri Mulozi, Alaiton Mangochi, DJ Don't Trust, Aboni Kalindo. Zimene zidachitika pa ulendo wathu wobwerera zidatipangisa kunati galimoto imene tidakwera tidauza kuti tiyimekaye pano. Mwina nkumafunsa kuti tiyimekaye pano imutanthauza kuti chani? Tidapempha ndadatuza ta ulendo ndo wachangu makastoma asinu nokha ndi tinauza lero tikhululukireni, amene mwatengafe ndi anthu ofunikira kwambiri, koma chifukwa cha chinthu ichi chimene chikuchitikachi tiyimekaye pano. Ndiye tidayima mchikangawa. Titayima muchikangawa, funso limene linabwera mopanda kuuzana, mopanda kufunsana, kapena kuna kuti anthu mufuna mulankhule kuti chani. Tinayima wina aliyense anangofikira kodi kokhwitima kuja ndi kumeneku? Ndikufuna mumvetsetse Amalawi. Funso limene anabwera mpaka na titakhala kanthawi adayamba kufunsa ndi DJ Don't Trust kufunsa kuna kuti kodi inu tinapangana tinatani tikuti ayi. Chimene mzimu amayenda mwa munthu tikamafuna kufukula mbiri ya chilungamo pa zimene zachitikazo ndi zimene Mulungu amakupangani whisper kuna kuti muyankhule. Amalawi titauzidwa kuna kuti kumene kwagwera ndege ndi ku Nkhalango
ndikovuta kupita, ndipo chifukwa cha chifunga ndikokhwitima. All of us, we were shocked. We were completely shocked kuona kunati zimene zikuchitikazo, zimene taonazo ndi zinthu zosiyana. Funso kumanena kuti zikusiyana bwanji? Kodi mufunanso mbwerese nkhani ya ndege? Sitikufuna kubweresa nkhani ya ndege, koma nkhani ndiyonati chilungamo chizidziwika. Amalawi kandi adzitsogoleri tikusogolera ma department osiyana-siyana. Let us learn to speak the truth, because no matter what, chilungamo Amalawi azachidziwa wokha. Nde titauona msewu timazifunsa kuti mitengo yonse yokhwitima ija ukafika malo awo pamene panagwera ndegepo, mitengo yokhwitima imene yagwesedwayo yapita kuti, ili pati, nanga zimasamba zake zili pati. Chifukwa ngati mitengo yagwesedwa ndiye kuti yangogwesedwa ndikupanga clear path yonena kuti kudusidwe kukakhale mwambo wa boma, osati mwambo wa kubanja, koma mwambo wa boma umene abomawo amnaukonza. Koma kuyang'ana mbali mmene mwapalidwa nsewumo kukafika pa malo amene incident imeneyi idachitikira, okondedwa mundikhulupirira inu anzanga amene mwadusa madera amenewa, simunaone hip ya mitengo, simunaone hip ya ma branches a mitengo kunena kuti mwina atachotsa aunjika yapa ndipo apanga msewu moteri. You can believe me. Zimeneno zikupereka yankho kwa wamkulu wa asilikali ankhondo kuna kuti kukhwitima kuja mmakhwitima ndi mmutu mwake, noti kuderako. That's number one. Kusafikika kuja kumene kunali kusafikikako ndi mene amaperekera mautenga ena amavuta kunati akafike koyenererako kuti ife Amalawi tidziwe zoona. Abale athu anamfa imfa yomvetsa chisoni, imfa yowawa, imfa yopweteka, imfa imene mwina tikanatha kupindulako miyoyo ina. Tikunena kuti anali ndi ma casualties, mchipatala kadawathandiza, koma adasitisiya chifukwa cha kuzizira, chifukwa cha nyengoso ya mvula ndi chisanu chimene chinali kumeneko, chimene achitetezo athu adalephera umundumu kuti akwanitse kukapulumutsa miyoyo. Izi zidachitika kunati gulu lina la anthu mosogozedwa ndi akomanda awo adawabweza nkokhwitima kunja kukwada kuchindima. Koma zomvetsa chisoni anthu podusa mabasi ndikumatha kuona kuti malo ake ndi awo, ndege ndi iyo. Ndiye mafuna nene chonchi kunena kuti Amalawi tikamafika ifepo makamba kunati Malawi is the warm heart of Africa. Malawi is no longer a warm heart of Africa. Malawi is a field of jealousy and envy. That is how we can pronounce Malawi. Malawi, it is a country full of jealousy and envy. Sitifuna wina aboneke kunati akupita patsogolo, amene yoyo apereke maganizo ake timathana naye. The spirit of kuthana naye imene nthawi ina aka president athu ala Chakwera adayifotokoza pa msonkhano wina kunati sinchitidwe wabwino ndi umene mu nthawi yawo wachitika, kuna kuti taluza ife ngoni mzathu impi Saulos Cross Chilima. Now tikachita mapemphero kuchikangawa chifukwa chiyani? Boma lalambula malo okachitira mapemphero kuchikangawa, malo mokachitira mapemphero kwawo kwa vice president ndi mmene iwowo aganizira, ndi mmene iwowo alili. Tsoka ilo ndionena kuti timakhala ni ma advisors amene ma advisors awo ndiopanda pake. Ndiye mafuna mudziwe ichi kunati chovuta atu chimene chilipo apa nchonena kuti sangakwanitse kubwera kunsipe ndi kuzakhala nawo pa mapemphero okumbukira tsiku limeneno Dr. Saulos Cross Chilima ndi anthu ena 8 adachita ngozi muchikangawa, ngatidi adachita ngozi muchikangawa. Ndikovuta, ndi zinthu zovuta kwambiri. Nchifukwa chake timanena unati or even convoy ya president ikamakhala kuti ikudutsa, sogoleriyo amakhala mulibe galimotomo, iye amayenda pa ndege. Zikuchitika mziko munomu. Why? Nchewu kwa iwowo imaoneka kuti is an impossible.
It is not possible kwa iwo. It's impossible. Amalawi tili ndi umboni kunati tikangoti tafika pa Chingeni tikubanduka kunati tikulowa M1 kupita ku Lilongwe, even galimoto ya vice president ndi nduna zake ndi anthu ena amene amamperekeza kumakhala kuthamanga usakhala kwa masewera. Chifukwa chani? Kwa iwowo they created a gap between the people of Nchewu and the government of today. Zimenezi kodi zimatipasa uthenga wanji? Zimapereka uthenga umene wina aliyense amadziwa mwambi uja wonena kuti woipa athawa yekha opanda onthamangisa. Mutha kukhulupirira inuyo kunena kuti atha kupita ku Ndowa, atha kupita ku Ntchisi, atha kupita ku Mponera, atha kupita kucha ku Mchinji uku, ayenda pa galimoto zabwinobwino nomo amayenda bwinobwino. Koma tikangoti tikutuluka Central Region tikubwera kuno tizipita kumwerako, si sipidi zake musangoziona ngati zimeja sipidi chabe. Woipa athawa yekha popanda womthamangisa. Tikumemeni Amalawi akufuna kwabwino ameneno tikufuna kukhala nawo pamwambo wokumbukira imfa ya vice president wa dziko lino kuno ku Nchewu, kuna kuti mapemphero alipo pa 10 June ku Nsipe. Ena adayankhulapo kunena kuti kodi mapempherowa akuchitika motere bwanji, ena ukapempherera uku ena uku. Nde wina adayankha kunena kuti imfa ina iliyonse ikamachitika pamudzi, kaya mamunayo anakakwatira kuti, kaya amakupangirani zabwino motani, kaya mumankonda motani, koma munthuyo ngati watisiya amayenera akagone kwawo. Nkomwe the late Saulos Cross Chilima adafotokoza kunena kuti ine olo nditafa manda athu okongola awo ali apo kumatchula ku Nsipe. Zimene zikutanthauza kunati abanja, tikamanena abanja kuno ku Chingoni timati abanja. Mitundu ina imati apamtundu. Koma ife tikuti abanja adafunisisa kuna kuti kumene mwini wake adasankha kuti akagone kumeneko ndi kumene iye akagone. Ndipo kumeneno kukuyenera kuchitikiranso mapemphero. Mwambo wa misa ndi kumeneko, kufuna ndi kumene mabishopu aja adanena kunati patalike pasatalike mboni ili kuchikangawa imene idaona zonse. Mwambo mmeja sumachitikiratu ku Nthungwa, ayi umachitikira ku Nsipe. Aliyense mwambo wina ulionse umene wachitikira udakachitikira kwawo. The late Shanilu Muluzi mwambo udakachitikira ku Balaka. The late Lapukeni mwambo unakachitikira ku Mangochi. Nzimayi watu uyuyu amayendesa ndege udakachitikira mwambo kwawo ku Tcholo. Ndipo kumapita anthu osiyana-siyana. Timaona kunati kuzichepsa kapena kuzichepesa kumene boma likadapanga ndi kuvomereza kuna kuti inde ku Nthungwa kukwena kukhale memorial tower imene tikudziwa kunati mwayimanga kale memorial tower imeneji. Ndi chimodzimodzi tikafika pa Ntsipe ifanali panafera anthu, memorial tower inamangidwa koma anthu anakayikidwa kwina sadayikidwe pamenepo. Zimenezo zimene timayenera kuchita. Tikapita kuzomba kumakumbukira za nkhondo ya dziko lonse lapansi, timapita kukakumbukira asilikali amene adaluza miyoyo yawo chifukwa cha nkhondo. Chifukwa chani? Malowo ali ndi memorial tower koma mitembo yawo sidayikidwe kumeneko. Ndiye timakakumbukira. Koma izi zokhazi izi tikukamba kunena kuti mwambo wa pa 10 June ngati tikadakhala nazo nzeru anthu amboma, mukadagawanso anthu mmene munagawira muja imfa zija mmene zimayikidwa m'manda kuti awo akayikidwa uku kupita akuti mwambo ukachitikire kumenekoko. Koma popeza nzeru zikachuluka mumaona ngati mukupanga chinthu cholondola. N'chifukwa chake Amalawi anzanga ndikuwuzani kunati ndege ija idachosedwa kuchikangawa. Malo moti ndege imeneja chikadakhala chiziwiso ikanakhala mbiri yona kuti ana athu nsogolo azizazindikira kunati ndege mukuiona apa isakuchosedwa iyi. Pamenepa panafera vice president wa dziko la Malawi mu chaka cha 2024 pa 10 June anaja isaonera ndegeyo. Inu ndege ija mdakaichosako.
sitizoti amalangiza zimenezi ndi ndani. Anthu akamanena kuti this is a museum amatengera zifukwa ngati zimenezo. This is a memorial place amatengera zinthu zimene zikupezeka pamalopo. Koma malo mwake dziko la Malawi limakanika kusunga mbiri koma limafuna kufuta mbiri. Ndiye dziko la Malawi limenelo. Nkhani yanga yachiwiri imene ili yomaliza ndiyofunanso kukukumbusana Malawi anzanga. Ma propagandas achuluka. Tavutika pakati pa ndi fake letter imene anthu makamba kunati Mai Martha Chizuma atula pansi, not Mai Martha Chizuma but Mai Annabel Ntalimanja atula pansi udindo as make chair. Please let us avoid speculation ya fake news ndikumaona ngati zimene zizo ndi nkhani zoona. We need to stop this nonsense. Tiyeni tiziyankhula chilungamo. Mai Annabel Ntalimanja kungotula pansi udindo. It means even the president himself atautula pansi udindo. Atautula pansi udindo. Chifukwa if there is a machine is Annabel Ntalimanja. Musawopenso kuti kuli EMG chanchanu ayi is Annabel Ntalimanja. Ndiyankhule ndinu bambo Sangwani Mwafulirwa. When responding to Malawian questions, mukuyenera ndithu mukhale ndi nzeru, mukhwime mu nzeru, chifukwa a interview yanu imene munali nayo, hot current yanu imene munali nayo, mafunso amene mumayankha, zimene mumafotokozera, ndiye khaye wopanda pake, wopanda mutu amene angazimve. Funso likubwera, why is mathematics today? Nde mukamfunse munthu kunati kodi inu phone imene mukugwiritsa ntchito ndi chani, zikugwirizana? Mupeza kunati parallel. Tiyeni Amalawi tiyapase chisankho chabwino, chisankho chimene azachivomereze. Malawi lokavotayo timpase so mpata. Ndikubweranso ndi funso ili. Lero ndi pa 5 June. Tikusala ndi miyezi yochepa kwambiri. Kodi ni nthawi zazitali bwanji zimene azisogoleri azipani mukamakamba nkhani za mgwirizano muzafike powauza Amalawi kuti mgwirizano uja uli motere? Ndi nthawi yotalika bwanji? Kapena they are just delaying tactics. Ndiye tikunati the more you are using the delaying tactics, unati mwachedwesere Amalawi migwirizano yanu imene mukufunayo, mukadzawatutumusa Amalawi azasweka chifukwa chiyembekezo chawo akuyembekeza Dr. Atupele Muluzi. Ena chiyembekezo chawo akuyembekeza Dr. Kabambi. Ena chiyembekezo chawo akuyembekeza Enoch Chihana. Ena chiyembekezo chawo akuyembekeza Professor Arthur Peter Mutharika. Of which the more you delay kuwauza Amalawi za mgwirizano wanu, dziwani kunati akazatutumuka Amalawi ndikudziwa kunati Amalawi angotiyuza anthu awawa si atsogoleri ndi anthu odzikonda. Ndithu muzasweka mmene wayankhulira mkulu wina wa imvi zake kuna kuti mudzakhalabe kunja pakana zaka zina 30. Zitha kukhala dizoona chifukwa sitikudziwa chimene mukupanga ndi chani, chimene mukufuna ndi chani, chimene mukuchiyembekeza ndi chani. Dzana ili ndayankhulapo kuna kuti timayembekezera mgwirizano wa UDF, UTM ndi AFOD umene mpaka na lero tikunati tasala ni miyezi mwina iwiri. Okay? Ndi some weeks. Koma mgwirizano uja mpaka na lero sunapereke bezipaso. But the people clapped hands. Kunati if there is an alliance imene tikuifuna, this is now the alliance. Koma mpaka na lero achihana mgwirizano uli kuti? Bambo Atupele, where is the alliance? But still more anthu adakapangabe unati ine ndiyenda ndekha, ine ndiyenda ndekha. Tikufuna mayankho pa nkhani za mgwirizano. Issue of the Anti-Corruption Bureau, I don't know kuti panopa amene akuigwirabe ni maye igrita ndala omweyo, I don't know.
koma sometimes avoid mistakes, avoid the political arrests, avoid the bad rumors you are creating. Anthu amene akumangidwa lero chifukwa chonati mafiles mnango akhalira nthawi yonseyi maziona ati ofesi yawo sadagwiritse bwino ntchito mumangozisiya. Nthawi yonseyi matha kuona kunati awa milandu zawo ndizochuluka ndikuzisiya kuyandikira kuna kuti zisankho zili liti ndiye tiyambeno kumanga matop officials. This is nonsense. Ndikubwerezanso pamenepo. Mukalowa mu ofesimo Mayi Martha Chizuma munapezamo kuna kuti muli mafiles ndipo Mayi Martha Chizuma adawasiya. Ndikumadziwa kunati anthu akatangale amene akukhuzidwa ndi katangale ndi awa mu list ya anthu 87 ija. Koma nthawi yonseyi munayisiya, zimenezozo munazilekerera. Lero chifukwa chonati ena aonano kunati zisankho zayandikira ndiye mukubwera kuyamba kufuna kumanga. Tikunena kuti Amalawi sakumvani angakhale mchitidwewu utakhala wolondola chifukwa cha ndondomeko ndi njira zimene mukudzitsata, chifukwa cha maorders amene mukuwatsata. Ife tataya nanu chikhulupiriro. Ndipo ngati kuli bungwe limene lili patsogolo kwambiri ndi katangale ndipo linayenera kufufuzidwa ndi la Anti-Corruption Bureau, chifukwa iye amene akufufuza za katangale wanzake ndi wamkulu wa katangalenso. Muyankhula bwanji mawu amenewa? Mbuyomu timatha kumva kunati wamkulu wa Anti-Corruption Bureau amene anali Bambo Renick Matemba ndi amenenso akukhuzidwanso pa nkhani za katangale. Ndiye tikhulupirira bwanji ankunkhapanyo awawa kunati afufuza zinthu zoona? Tiyakhulupirira bwanji kunati nkhani zimene akukambazi ndi zoonadi azifufuza apeza mayankho? Chifukwa chonati they get influence ndi ma political leaders amene ali ndi zolinga zawo pofuna kupanga gain a certain political mileage. That is why ine ndikukuwuzani kunati stop this nonsense. This nonsense must stop. Tiziuzana chilungamo pano, tisamabisirane pano. Winanso alota maloto ake achumba ndikumanena kuna kuti boma lolamula silituluka, boma lolamula sililuza, likayamba kulamula limalamulirabe nkumapita. Ine ndikupasani chisanzo kunati nziko muno tinakhalapo ndi boma lolamula, chimene adalitulutsira mboma ndicha takhalapo ndi boma la a Joyce Banda elidapita, lidatuluka chifukwa chani? Takhalapo ndi boma la Peter Mutharika lidatulutsidwa, lidapita chifukwa chani? Nanga inuyo amene muli ndi mphamvu yomanati Malawi Congress Party ili mmene mpaka zaka 30 pambali pa zinthu ziphinjo zimene Amalawi aziona zoposa nthawi ya Joyce Banda, zoposa nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye inuyo Amalawi panopa akulira koposa. Amalawi akuvutika, even civil servant akuvutika. Ngati waonapo ma increment ni ma increment a campaign amene akuchitikawo. Ngati civil servant wakwezedwa pa udindo kupangidwa promote, wapangidwa promote during this political rallies, political campaigns amene tikuwapangawo. The worst thing ndi ukapanganso likukumwera anthu tiyeni pa ground tikulembeni ntchito mukufuna anthu sikisite kuntchewu, koma kuzunza anthu kuzaza pa ground. Ndiye tikunena kuti enafe tisamangozinamiza unless mutuze kudati pali chinthu chimene mukuchidalira apart from Amalawi amene amva kuwawa pa zisankho zawo, koma inu muli ndi chinthu chimene mukuchidalira unati mufune musafune mulowaso mboma. Ndiye timafuna tinene ichi, Malawi ngati akuti ayi, Malawi wanena kuti ayi, mukampangira zinthu zimene inu mufuna muzike mokakamiza dziko muno muzasokonekera. Ulangizitu so simple. Ndipo ndikukhulupirira kuti kumene kuli a president iko akuziwa kuti ine ndalephera miserably kuyendetsa dziko. Koma pali ena amene akufuna akakamizirebe cholinga nati akakhala pa mpandopo iyeyu
ndiye kuti ife milandu zathu zija tionano kochita kopita nazo sitiyimbidwa milandu ife tikutani tikulamula. Pamene ndimakuwuzani kunena kuti dziko la Malawi likuyenera likonzenso malamulo ake. Our constitution ikusunga mtsogoleri amene waba, amene wadziwika kuti munthuyo akuba, ndi kumsunga mpaka na zaka amalize teremu yake. Akazachoka ndiye muzamuyimbe mlandu. Dziko limayenda choncho. Ndi chifukwa chake atsogoleri a dziko la Malawi, nduna za dziko la Malawi ndi zolemera koposa dzikolo. Kukamva atsogoleri amene akhalapo mbuyomu kufikira amene tili nawo lero ndi olemera koposa dziko limene akulilamulira. Anthu awo amene akulamulira ndi ovutikitsitsa koposa. Nkumazifunsa kuti zimenezi zikutheka bwanji? Nchifukwa chiyani chuma cha dziko la Malawi chili m'mayiko akunja? Timafuna ino amene mayifufuza za ndondomeko za chuma cha dziko mutathandizira kunati chuma chimene atsogoleri amene akulamula, amene alamulaponso dzikoli, chimene achisunga mayiko akunja, nkumapezeka kuti dziko muno we are still struggling for forex, pamene forex ili mayiko akunja. Chuma chimene chichinalina chibwerere chikonze mavuto amene tikukumana nawo mdziko muno. Mavuto ngati ati kuyimba nyimbo yosatha, anthu nkumavutika ngati siya Malawi muno, gulu la anthu akwa makanjira kumakatenga ndalama za nkhani ndi kumakokolola mafumu kuti tiye tikatengeni ndalama zathu ku Saudi Arabia, ndi kupita kumeko ndalamazo nkuziba msewu nkumakhalabe mpaka na lero. Tikupitanso mu rainy season ina misewu mabridge zosalongosoka. Ndimafuna ndikuwuzeni anthu akwa makanjira mu kanso ya Mangochi kuna kuti ngati kunali anthu amene munayeneranso kuchita zinthu zolondola ndinu a DC a Mangochi. Munayenera kuima ndi Amalawi, munayenera kuthandiza anthu akwa makanjira. Tikayang'ana makanjira ndi dera limene limadyesa town, ndi dera limene limadyesa dziko la Malawi, chifukwa kumatuluka zakudya zambiri kuchokera kwa makanjira. Koma why the government of Malawi is ignoring to help the people of makanjira? Adalitenga deralo monga dera lawo lopangira kampeni. Kulitenga deralo monga dera lawo lopangira kampeni limene azipempha zithandizo. It's very pathetic. Chotero lero tidafuna ningokusokoserani motero mupokukumbusani kunena kuti titamaliza zonse kumapemphero akunsipe tidzakhalanso ni mwambo woyatsa makandro ku ntchewu. Makandro ayake basi, ndipo apapa pakana 16 September makendozi akuyaka. Wina afune asafune china chilichonse chakonzedwa. Ino a United Transformation Movement, Dr. Daliso Kabambe, Bambo Simeon Salambula, amene muli a Vice President of the Eastern Region, tikufunirani zabwino, endesani bwino mwambo umenewu, konzekeresana chinyamata akhale nawo pa mwambo umenewu. Chomvesa chisoni chonena kuti ntchewu wathu sopano tikambeza ntchewu wathu ni ntchewu amene sangatukuke, ntchewu amene sazatukuka. Taona kusegulira kwa stadium, kutsegulira kwa stadium chifukwa chonati kukalembedwa ma interviews. Osatipasa stadium yathu anthu mukhale ni ma revenue corrections, zitukuko zina za dera lathu ziyambe kuyenda bwino, tiyambe kukonza misewu yopita ku stadium chifukwa chonati anthu akumapita kumene kucha ndikukaonera mpira. Chiuchitika ndi chanu kanso yathu. Tikudikirira chizaseguliridwe pa kampeni. Ndiye mukuwuzidwa ati mu June kandi 20 akuzasegulira ntchewu stadium. Ndiye anthu akangalika kuti tioneke kuti ife ndi anthu oziwa kusegulira zinthu za inu ake. May God bless you all and have a wonderful morning. You have been with me, Sir Richard Chimwemwe Mphepu, the Unified Mtokoto, voice of reasoning. Mwakoma nonse. Shalom.